Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi di channelnya Diaswi Official. Kali ini saya akan mereview mic wireless Ashle Voice One. Ya, seperti ini isinya. Ini ada 2 unit mic wireless. Dan adaptor dan kabel inputnya. Dan baterai A2, dan ini gelangan untuk mic wirelessnya sebagai tanda. Dan ini receivernya. Receivernya ada power, lampu indikator, volume mic, dan 2 antena. Dan di sisi belakang ada power on off, ada input ini 2 Canon sama Sektua. Ini ada frekuensi di setiap channelnya, yang A644 IT400 dan B660 IT200. Ini receivernya.
Dan ini ada buku panduan, buku manual. Dan mari kita coba untuk tes wireless asli voice 1. Adaptornya kita colokan ke bagian belakang. Dan kita pasang baterainya untuk teknik wirelessnya. Yang satunya kita pasang baterainya. Sudah menyala. Di sini ada indikator baterainya dan frekuensi di setiap channelnya. Ini on off dari mikrofon di bagian bawah. Ini. Pasang untuk gelangannya untuk sebagai simbol biar tidak keliru. Kita coba sekarang receivernya kita colokkan ke strike. Nah, ini sudah bagian on off tombol powernya di bagian belakang. Ini lampu powernya sudah menyala merah, sudah menyala receivernya. Kita coba untuk pemasangan kabel. Ini untuk satu input 2 mic.
kita buka volumenya jam 12. Kita coba. Cik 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 lo cik wa cik cik. Ini yang channel yang kedua, coba yang ke satu kita coba. Cik cik au cik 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 wa cik au. Kita coba di input dari masing-masing channel. Kita buka jam 12. Cik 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 wan cik au cik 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 au cik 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 au cik au cik au cik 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 om. Ya begitu suaranya dari Nick Wireless Voice One. Dan sekian dulu review dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi